Mam Fach gan Enfys Hatcher. Rwy'n fam i gi bach am hanner yr wythnos. Roedd y tŷ'n fishi, yn llawn, yn bonkers o'r blaen. Roedd fy nwylo i'n llawn o'r blaen. Ond fe benderfynon ni gael ci bach. Seren. Glaniodd Seren y ci ar ddydd Nadolig, ar gais y bechgyn. A finna, rwy'n caru cŵn. Ci rhan amser yw hi yn tŷ ni, diolch byth. Gadewch i mi egluro. Mae fy mam yn gofalu ar ôl y ci am hanner yr wythnos, ac yna mae Seren yn byw gyda ni am yr hanner arall. Trefniant a chyfaddawd sy'n gweithio'n dda i ni oherwydd natur ein swyddi a'n bywydau. Felly, fel y gallwch chi ddychmygu, os oedd yna anrefn o'r blaen, rydyn ni erbyn hyn wedi cyrraedd lefel uwch eto o halibalŵ. Haen uchel, ychwanegol o bethau ym mhobman, ac mae angen tipyn o bethe ar gi bach. Rwy'n deud 'pethe ci bach'. Ond erbyn hyn, mae Seren yn meddwl ei bod hi'n berchen ar bethau pawb. Roedd darnau jig-so a Lego'n ddigon o her cyn hyn. Ond nawr maen nhw'n cael eu cario o gwmpas y tŷ i gyd, ac yn dod yn ôl wedi eu cnoi'n shiels. Sanau'n diflannu, corneli llyfrau'n cael eu difrodi, a gyda phedair troed ychwanegol o gwmpas y lle, mae 'na bedair gwaith mwy o olion i'w mopio. Ac os oedden ni'n hwyr i bobman o'r blaen, rydyn ni'n hwyrach fyth nawr. A'r sŵn? Wrth gwrs, mae lefel y sŵn a dau o blant yn gymedrol ar y gorau, ond mae'r cyfarth yn ychwanegiad swnllyd i'r gerddorfa. Os oes tawelwch nawr, dydy e ddim yn para'n hir. Ac mae teithio, neu hyd yn oed slipio i'r siop yn antur. Mae angen meddwl ymlaen cyn mentro i unrhyw le. Rydan ni wedi dysgu sawl gwers anodd yn barod. I beidio anghofio bagiau pŵ. Bu rhaid bod yn greadigol. Ac i gadw'r tennyn yn dynn. Bu bron iddi fwyta hufen iâ rwy'n ar y ffrynt yn Aber. Ond, er yr helbul, mae Seren wedi newid popeth. Mae'r chwerthin yn amlach. Yn bur wrth ei gweld hi'n chwarae'r piano neu'n gwneud y zombies. Mae rhyw egni yn y tŷ pan mae hi o gwmpas y lle. Egni gwyllt fel corwynt, ond llawn hwyl. Mae'n ein gorfodi i fynd mas o'r tŷ hefyd, hyd yn oed os yw'n hi'n bwrw glaw. Awyr iach sy'n llesol bob amser. Rwy wrth fy modd yn teimlo pwysau cynnes ei chorff ar fy nghoesau neu ar fy nghôl wrth gwtsio ar y soffa. Rydw i hefyd wedi profi ochr wahanol i'r bechgyn ers i Seren ddod i'n tŷ. Ochr ofalgar, cariadus a thyner. Er bod Moc, y mab iengaf, yn gallu bod yn eithaf rwff ar adegau, mae'n hoffi codi ei choesau'n ôl a'i gwthio fel Wilber. Felly, ydw, rwy'n fam unwaith eto, i un bach blewog a ffyddlon. Mae wedi setlo yn aelod o'r teulu'n gyflym, yn aelod llawer mwy anniben os oedd hynny'n bosib. Mae'r tŷ yn fwy swnllyd, yn fwy anhrefnus, yn fwy prysur, ond mae hefyd yn fwy cyflawn. Mae un gynffon ychwanegol yn rhoi lot fawr o gariad. Ydy, mae seren yn goleuo tŷ ni. Dyma englyn y cyfansoddais iddi yn ystod cyfnod y Nadolig. Rwy'n dechreuwraig yn y maes cynganeddu, felly syml yw'r englyn. Ein seren sy'n gwenu heno, bwndel o boendod i'n hudo, a swyn ei thrwyn tro a thro sy'n gloywi, sy'n goleuo.